E eksperensia tabata un hopi dushi, úniko. Promé bia bishitando Repúblika Dominikana, un pais hopi bunita, bunita playanan i naturalesa. Mi por bisa ku e sertamen mi a siña hopi komo persona, mi a krese hopi i tambe mi a sera amistatnan ku hendenan ku mi no a pensa ku mi lo sera amistat kuné, mirando ku nos no ta papia e mesun idioma. I tambe mi por bisa ku mi a haña sosten di hendenan ku mi no a pensa. Tambe mi a gana kurason di hopi di e hendenan lokal. I ya, tur hende ku a ku tabata sostené mi i a mira e potensial den mi tabata duna mi sea tips si nan ta mira ku por ta algu no a bai dje bon ei, òf nan ta duna mi feedback pa mi por hasi mihó. I semper ta bon pa bo tuma esakinan i hinka nan, adaptá nan den loke bo ta bezig kuné, pasobra tin hende ku di bèrdat ke bo bon. Anto ya, manera bo mes por mira, e tin un bon resultado. Kiko pa bo durante di e konkurso aki tabata bisa ku "Epa, esaki mi karga i sigui bai kuné den mi bida"? Esaki ta un bon pregunta. Mirando ku e zelfverzekerd, e seguransa propio, ta algu ku sigur mi a haña hopi mas na Repúblika Dominikana, mirando ku bo ta bini di un pais chikitu ku no hopi hende konosé i esei ta eigenlijk duna bo un tiki mas edge pa hende konosé bo, sa ken bo ta, di unda bo ta bini. Anto esei a hasi mi hopi mas sigur pa mi papia di mi pais, mi isla, i mustra nan ku eigenlijk Boneiru tambe tin potensial, Boneiru tambe por yega hopi leu internashonalmente. Dus esei tabata eigenlijk algu ku ami lo tuma sigur, ta e seguransa propio pa ku e sertamen, dus papia di bo pais, ta sigur di loke ku bo ta bezig kuné.